Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян вара чӑваш эстрадин юрӑҫи Владимир Яндуш. Ырӑ ир пурне те телекуравҫӑсем. Ырӑ ир, Марина. Владимир Яндуш тени вӑл хушаматы хушма ят-и мӗн вӑл? Вӑл пирӗн ял ячӗ. Ял ячӗ. Чӑн хушаматне пӗлместпӗр те, тӳррипе каласан, ҫакӑн чухлӗ телевиденире ҫакӑн чухлӗ ӗҫлесе эпӗ пӗрремӗш хут ҫакӑн пек пулса иртет ман пурнӑҫра. Эпӗ хамӑн хӑнана чӗррӗн пӗрремӗш хут кӑларӑм пуҫламӑшӗнче ҫеҫ куратӑп. Чӗрӗлтӗм вара. Эп экран ҫинче кӑна курнӑ Янтуша хальччен тӗлӗнмелле пулин те. Мӗн тӑвас тен, ҫӑлтӑр. Вӑл пирӗн пек хӗр тӑрӑх утса ҫӳремест. Мӗнле ҫӑлтӑр пулма пултарать пӗр концерт туман пулсан? Нихҫан та пӗр уйрӑм концерт Уйрӑм концерт туман. Тӗлӗнмелле. Уже, уже ҫӑлтӑр мар. Мӗнле Выляс килет, выляс текенсем ҫук. Вӑл питӗ кичем, лешӗнче тухса юрланӑ пек тума. Кичем, унта ним те илместӗн, тахҫан тухса курнӑ. Тухан та микрофонпа юрланӑ пек тӑван, вӑл питӗ кичем япала. Кунта ҫулталӑк каялла пӗр гитарӑпа вылякан Паша ятлӑ Елчӗк каччипе тӗл пултӑмӑр, паллашрӑмӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара эпир унпа иккӗн вылятпӑр, шыратпӑр. Хальлӗхе концерт программа тума ҫитмест. Гитарист вӑл ӗҫлет стройкӑра. Халь юлашки ҫур ҫул командировкӑра эрнере пӗр хутчен тӗл пулатпӑр та ӗнтӗ вырсарни кун. Ҫавӑнпа питӗ малалла хӑвӑрт каймасть. А унсӑр пӗрре хӑнӑхнӑ, выляма хӑнӑхнӑ та каялла ҫав фонограмма темскер юрланӑ пек ун патне уже тем тесен те каялла каяймастӑн. Пӗр выляса юрласа пӑхнӑ. Гитарине калама, юрлама ӑҫта вӗреннӗ? Вӗренмен, юрлама вӗренмен, сӑвӑ ҫырма вӗренмен, гитарине калама вӗренмен, пӗтӗмпех пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн унтан-кунтан тенӗ пек. Кӑмӑл еккипе ҫеҫ. Пӗтӗмпех ҫавӑнпа ҫеҫ. Хобби пек пулать ӗнтӗ вӑл. Вӑл профессионал вӑл тем пек шайпа. Профессионалӑн ӗнтӗ ун кашни кун ҫав музыка инструментне алӑра тытмалла. Ҫавӑнпа ӗҫлесе илмелле, ӗҫлесе илмелле ҫавӑнпа. Ҫапла вӗт-ха. Ҫапла. А пирӗн эпир вылякан юхӑмпа унпа чӑвашӗнче тем тесен те ӗҫлесе илме май килмест. Хальлӗхе вара тахҫанах ӗмӗтленсе тӑнӑ ушкӑна эсир чӑмӑртайман-ха. Ушкӑн тытса тӑма май та килмест пулӗ. Ху пеккисене тупсан, тен, май пулӗ те? Вот ҫукрах. Йывӑртарах. Ман телекуравҫӑсемпе ҫыхӑнас килет ҫак самантра. Эпир уҫӑ эфирта ларнӑ май пирӗн телефон номерӗ экран ҫинче халӑ 729 56. Эсир Владимир Янтуша халь чӗррӗн ҫак самантра уҫӑ эфирта ларнине куратӑр, ҫавӑнпа сирӗн ӑна ыйтусем пама ирӗк пур. Хӑй вӑл паян ыйтусем хатӗрлесе килнӗ-ши? Ҫук, каларӑм-ҫке, ман дисксем те ҫук, ыйтусем те ҫук, парнисем те ҫук. Темех мар, Ҫавӑнпа те вот мӗнпе уйрӑлса тӑрать. Любитель профессионалран. Владимир, эппин ыйтӑвне хам парам-и сан вырӑнна? Паллах. Телекуравҫӑсене мӗншӗн тесен эпир хӑнӑхтарнӑ та ыйту пама, парне пама. Парнене ӗнтӗ хам кӗнекене парнелӗп. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, Сиртен кам ытларах Владимир Янтуш юррисен ячӗсене асӑнаять, ӑна эпӗ хамӑн кӗнекене парнелетӗп. Ҫапла пултӑр ыйтӑвӗ, ҫавӑнпа васкӑр шӑнкӑравласа ҫитме. Тепӗр хут калатӑп, 729 56, унсӑр пуҫне, паллах, яланхилле эсир хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр пирӗн паянхи хӑнана. Ман хамӑн ку кӗнекене ҫӗнсе илес килсе кайрӗ халь. Халь ӗнтӗ никам та туллинрех асӑнмасан юлашкинчен хӑвӑнтан ыйтатӑп апла. Хӑвӑн пӗтӗм юррусен ячӗсене асӑнса тухӑн. Юрать-и? Ҫапла каласа татӑлӑпӑр. Вӗсен ман ячӗсем те иккӗллӗ. Пӗр ҫӗрте пӗр ятлӑ, тепӗр юррине ҫырнӑ хыҫҫӑн ячӗсене илсе кайса паран ыйтаҫҫӗ ятне. А вӗсем ячӗсем ҫук вара пӗрремӗш йӗркене паратнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн чухне ҫеҫ шырама пуҫланӑ ячӗсене. Мӗншӗн ун пек пуҫтарӑнусӑрлӑх, тирпейсӗрлӗх? Каллех питӗ тимлӗн эп хам мӗн тунине ҫавӑн пек вырӑсла каласан серьезное отношение хам мӗн туни патне ҫуккӑ ман. Мӗншӗн ҫуккӑ? Выля-кула, ҫавӑн пек ҫыркалатпӑр, юрлакалатпӑр тенӗ пек пӗлмес. Пурӑнкалатпӑр. Пурӑнкалатпӑр. Вот ҫав туйӑм ӗнтӗ Эпӗ ҫавӑншӑн ҫуралнӑ вӗт-ха, ман ҫакӑнпа тарӑнрах, тӗплӗнрех ӗҫлемелле тени пулман-и? Ҫук, пулман. Мӗншӗн пулмасть-ха ӗнтӗ вӑл? Тен, телекуравҫӑсен юратӑвне. Концерта пырсассӑн юрлама куракансен юратӑвне туллин туйса илеймен сан чӗрӳ. Пур юрӑҫсем кам студире ҫавӑн пек ӗнтӗ ӗҫлет, ҫырма юратать. Теприсен хавхаланни илеҫҫӗ ҫавна ҫырнӑ чухне, а теприсем вара халӑх ал ҫупнинчен хавхаланаҫҫӗ. Вот теприсем унран та кунтан та манӑн ҫырнӑ чухне юррине ҫыран та кӑштах хавхалану пулса илет. Пӗр вӑхӑт пурӑнмалӑх. А сцена ҫинче тем пек алӑ ҫупсан та ҫавӑн чухлӗ хавхалану пурпӗрех эп илместӗп. Илес тен чухлӗ. Илейместӗн. Ҫук, мӗнле план лартмастӑн ҫавӑн чухлӗ илес тесе. Анчах та чӗре туять-ҫке-ха. Ҫавӑн виҫине. Ҫук, ман темшӗн ун пек туйӑм ҫук. Телеграфсене итлерӗ Владимир. Калаҫӑва татсах алло итлетпӗр сире. Калаҫӑр тархасшӑн. Эсир уҫӑ эфирта. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Алло. Итлетпӗр сире, эсир уҫӑ эфирта ыйту парасшӑнччӗ. Е хурав? Ман Владимира ырлӑх-сывлӑх сунас килет. Марина сире те. Тавтапуҫ. Кам пулатӑр эсир? Володьӑн юррисене мӗнле каспа итлесе чун савӑнтарать. Мӗнле каспа яланах тухса тӑмасть пулсассӑн та ытлашшиех юрласах каймаҫҫӗ пулсассӑн та чуна пырса тивет сӑмахӗсем. Ытти юрӑҫсен пырса тивмест ун пекех. Кӑмӑллӑ, ӑнӑҫу сунатӑп. Тавтапуҫ. Тавах. Эсир кам пулатӑр? Тата малалла мӗнле калас пать, ӑнӑҫуллӑ вӑхӑтсем сцена ҫине тухса савӑнтарма ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Тавтах. Тавтапуҫ сире. Эпир сире пӗлеймерӗмӗр-ха, ятӑра пӗлеймерӗмӗр. Кам пулатӑр эсир? Тен, пирӗн сасӑ... Мана Надежда тесе чӗнеҫҫӗ Йӗпреҫ районӗнчен. Тавтапуҫ. Куратӑн-и, Владимир? Эпир те паллаҫҫӗ. Йӗпреҫре те пӗлеҫҫӗ, ытти ҫӗрте те пӗлеҫҫӗ. Тен, ҫав ху туйса илни кӑна ҫук-ка. Тен. Владимир Яндуш вӗт-ха вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ сӑнарпа, саспа тухрӗ вӑл тем тесен те сцена ҫине. Шутласа пӑхас пулать кун пирки. Нумаях пулмасть Арсений Тарасовпа курса калаҫнӑччӗ те, вӑл та ҫавнах калани ҫыран курнать якатмастӑн, мӗнле калас, пырса кӗнӗ те пуҫа ҫырнӑ, кӑларнӑ, вӗҫне ҫитерместӗн, ҫитерменни курӑнать тет. Калап, ҫавӑн пек пырать хальлӗхе. Калап тепӗр хутчен ҫамрӑк питӗ тимлӗн хам мӗн патне пурпӗрех пӑхас килмест. Темшӗн пӗлмес. Паллах, маншӑн Владимир Яндуш тени вӑл юрӑҫ кӑна та мар. Тӳрӗпе калатӑп. Унра эпӗ сӑвӑҫ куратӑп. Хӑйне евӗрлӗ сӑвӑҫ. Анчах ӗнтӗ редакци редактор алли кӑштах тӗккеленмелле. Да, вот Ҫав сӑвӑ ҫырас тенипе литература сукмакӗпе нихҫан та утас темен-и? Ҫук. Ятарласа. Тенӗ пулсан эп, паллах, нумайрах вулаттӑмччӗ, нумайрах редакци пирки тен те шутлаттӑмччӗ, кӑтартаттӑмччӗ те пуль. Ну, нумайрах ун пирки шутлаттӑмччӗ. Вӑхӑт ҫавӑн ҫине нумайрах. Паян вӗт-ха чӑваш эстрада сцени ҫинче юрӑҫсем кӑна мар, нумайӑшӗ юрӑҫ, сӑвӑҫ тата теприсем юрӑҫ, сӑвӑҫ, композитор та. Эсӗ хӑвна унта сцена ҫине тухсан кам пек куратӑн хӑвна тата кӑтартатӑн? Эпӗ тепӗр ҫын калап, хам мӗн тунине ман кӑштах самоирони вырӑсланни вӑл ҫав пӗр. Ҫавӑн пек кӑштах кулӑшарах пӑхатӑп пурпӗрех. Питӗ тимлӗн пурпӗрех пӑхас килмест. Но юрӑ вӑл юрӑ. Мӗншӗн ҫав тери питӗ тимлӗ пӑхмалла ҫине пӗлмест. Унта кулӑшла юрӑсем те пур, ун пеккисем те пур ӗнтӗ тӗрлӗрен. Сан кулӑшла юрӑсем те пур-и? Пур кулӑшлисем. Систерес мана, мӗнле те пулсан куҫусене хӗссе, тутусен, вот кунта каллех калаҫҫӗ, тута вӗт-ха пирӗн, тутасене, унта, мӗнле калас, ритмпа пырать, тутусене парса, куҫусене хӗссе, кулӑшлисем пур. Ну, куҫ хӗснинче... Ҫук, унта пӗтӗм куплечӗсене пӑхсан те, автобуспа пыратӑм эп тӗлӗрсе, мӗнле калас, халь астумастӑп ӗнтӗ, гитарӑсӑр эпсене как сӑвӑ пек туймастӑп та. Мӗншӗн гитара илсе килмерӗн? Хушман, ыйтман. Эп ӑна нихҫан ниҫта та хӑвармасть тесе шутланӑ Владимир Янтуша. Ҫук, вӑл пирӗн репетици тунӑ вырӑнта кӗтет пире. Халь хӑнӑхнӑ иккен выляма пӗччен тытас та килмест. Иккен питӗ меллӗрех, кӑсӑкларах тухать. Тен, эс унта темле паянхи чӑваш эстрадине ҫыпҫӑнса пӗтейместӗн апла пулсан, е хӑвна питӗ тӑлӑххӑн туятӑн, е уйрӑм туятӑн, е тем тивӗҫтермест унта сана? Пурте ҫырлахтарать-и? Хӑй чӑваш эстрадине уйрӑм пулӑм пек илсен ыйтатӑп. Ҫырлахтарать. Эпӗ тӗрӗссипе хама унта туймастӑп, тӗрӗс каларӗ. Ӑҫта айккинче ҫӳретӗп пуль. Анчах та, Владимир, эпӗ сана паян хӑнана Владимир Янтуш юрӑҫ пек йыхравланӑ. Ҫавӑнпа та Эпӗ гитарӑсӑр килнӗ. пӑркаланма кирлӗ мар кунта. Ҫук, пӑрӑнма. Юрӑҫ пекех каласа памалла. Эп ӑҫта ӗҫленине пӗлместӗп сана, ыйтмарӑм та, асӑрхарӑн-и? Ну, кирлӗ те мар, может, есть. Апла пулсассӑн пирӗн паян чӑваш эстради ҫинчен хӗрӳн калаҫмалла. Вӑхӑчӗ нумай мар пирӗн эфирта, ҫавӑнпа та ӑна перекетлер. Хальлӗхе вара телекуравҫӑсене итлесе пӑхатпӑр. Вӗсем тӑтӑшах шӑнкӑравласа тӑраҫҫӗ. Алло, итлетпӗр сире. Калаҫӑр тӑрхашшӑн. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Калаҫӑр Сывлӑх эсир. сунатӑп сире пурне те. Сывлӑх сунатпӑр. Аха, Владимир Янтуша паҫӑр пӗри Надежда тоже саламларӗ, ырлӑх-сывлӑх сунатӑп терӗ. Эпӗ те ҫавӑн пекех. Ун сӑмаххипе килӗшетӗп. Эпӗ Канаш районӗнчен, Янкӑш ялӗнчен. Маргарита Петрова. Питӗ кӑмӑллӑ, Маргарита Петрова, эсир чӑваш эстрада концерчӗсене ҫӳретӗр-и? Май пур-и? Ку эстрада концерчӗсене яла килсен пӗрне те хӑварман, яланах кая-кая куратпӑр. Анчах та Шупашкара ҫитме вара эпир ҫамрӑках мар. Ҫав тери юрататӑп чӑваш юррисене. Экран ҫинче куратӑр пуль-ха ӗнтӗ? Пирӗн кӑларӑмсенче телеюрӑра, сӑмахран, куратӑрах пуль? Куратпӑр, маях куратпӑр. Аха. Владимир Янтуша ӑҫта курнӑ эсир? Владимир Янтушӑнне. Владимир Янтуш вӑл Ҫеҫпӗл Мишши сӑввисемпе юрӑсем юрлать. Унӑн пӗр паллӑ сӑвви вӑл, паллӑ юрри. Паянтан. Паянтан текен юрӑ пулмалла. Тӗрӗс калать? Тӗрӗс, тӗрӗс. Аха. Эсир хурав парасшӑнччӗ е ыйту? Эпӗ ыйту мар, ҫавна хурав парасшӑнччӗ. Тархасшӑн. Калар, Ман эп урӑх эп передача пуҫламӑшне итлеймен ҫав, каярах ятӑм. Паянтан ятлӑ юррине ҫеҫ. Тата мӗнле юррисене асӑнма пултаратӑр Владимир Янтушӑнне? Пуҫа питлесе кӗмест нимех те. Тавтапуҫах сире пирӗн кӑларӑма шӑнкӑравласа ҫитме май тупнӑшӑн. Ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Паянтан питӗ итлесе пӑхас килсе кайрӗ. Анчах та Владимир Янтуш паян гитарине те илсе килмен. Пирӗн фондра пур-ши вӑл, ҫук-ши? Енчен те паянтан ҫук пулсан, эпӗ ҫак самантра хамӑрӑн режиссера Владимир Янтуш юрлакан пӗр-пӗр юрра ярса кӑтартма ыйтасшӑн. Ӑна эпир телекуравҫӑсемпе пӗрле пӑхса киленӗпӗр, тархасшӑн. Каҫӑ вӑрӑм туртмалли сахал, Эсӗ ҫывӑр эп ларӑп хурал. Вӗҫрӗ ыйӑх ҫӑва патне, Катӑк уйӑх ҫӑлтӑрсем хушшинче туртмалли сахалран сахал. Каҫӑ вӑрӑм ҫывӑрма кахал, тӗттӗм каҫӑн ытамӗнче эс куратӑн чӑвашла тӗлӗксем. Шӑплӑхра эс сывланни кӑна, ҫӳҫӳсем арпашӑнса кайса, куҫусемпе тутусем ҫинче вӑйӑхра тата эс хитре. Каҫ туратсемпе йывӑҫсем те ҫухатнӑ канӑҫне. Эсӗ ҫывӑр, эп ларӑп ирччен, туртса яратӑп юлашки хутчен. Каҫӑ вӑрӑм пурӑнма сахал, эсӗ ҫывӑр, эп сиплӗп сӑра. Тӗттӗм каҫӑн ытамӗнче уҫӑлаҫҫӗ ӗмӗрхи сурансем. Шӑплӑхра эс ыванми кӑна, ҫӳҫӳсем арпашӑнса кайса, куҫусемпе тутусем ҫинче ыйхӑра тата эс хитре. Шӑплӑхра эс ыванми кӑна, ҫӳҫӳсем арпашӑнса кайса, куҫусемпе тутусем ҫинче ыйхӑра тата эс хитре. Шӑплӑхра эс ыванми кӑна, ҫӳҫӳсем арпашӑнса кайса, куҫусемпе тутусем ҫинче ыйхӑра тата эс хитре. Хитре. Эстрада тени ӗнтӗ вӑл ҫӑмӑл юрӑсем тени пулать пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Анчах та сан юрӑсем тарӑн, йывӑр, туйӑмлӑ. Мӗнле йышӑнать куракан? Ыттисенчен пач уйрӑлса тӑраҫҫӗ вӗт-ха вӗсем. Тен, ҫавӑнпа та ӗнтӗ паҫӑр каларӑм-ха эпӗ унтах мар тесе, кӑштах хӗрринчерех айккинерех тесе. Тен, ҫавӑнпа та ҫыхӑннӑ. Тӗслӗхрен, Шупашкарта юрласан унта халӑх йышӑнни туйӑнать. А ялсене аяккалла кайсан унта чӑнах ялсенчен те ҫамрӑксем ҫук, инҫен те килет пуль-ха ӗнтӗ, тухаҫҫӗ те. Унта инопланетян пекех туян хӑш-пӗр чухне хӑвна. Мӗншӗн-ши? Е вӗсем хӑнӑхнӑ темле ҫӑмӑллӑха? Хӑнӑхнӑ ӗнтӗ пӗр 20 ҫул хушши ҫын пек пӗр япала. Тринки-транки сикмеллине каҫар. Пӗр япала вӑл пур. Мӗн ҫырлахтарса пӗтмест апла чӑваш эстрадинче сана? Мӗншӗн ҫапах та айккинче тӑма килӗштеререх паратӑн? Ну, ҫак ӗнтӗ икӗ пулӑмӑн та пӗрре вӑл ҫак чӗрле юрламанни, мӗнле калас, вӑл пирӗн общество халӑхӗнче ҫавна йышӑннӑ, ҫырлахнӑ тепӗр, да? И тата ӗнтӗ ҫав урӑх енчен илнӗ юрӑсене илсе, таҫтан сӑмахсене хӑвӑрт-хӑвӑрт чӑвашла куҫарса е хӑйсем те кашни ҫырса. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ халӑха хӑнӑхтарсан халӑх ун пирки те ку норма тесе шутлама пуҫлани ӗнтӗ. Мӗн ҫав мӗншӗн ҫавӑн патне ҫитрӗмӗр, ҫавӑ ӗнтӗ мана кӑсӑклантарать. Нумаях пулмасть пӗр ВКонтакте ҫав сайтра ушкӑн, эп тӑракан ушкӑнран те пӗр журналистка ҫырса кӑларнӑ, вӑл унта хӑйне те псевдоним ҫырнӑ. Мӗн халь астумасть. А, Шӗвӗртюк аппа тесе ҫырнӑ. Вӑл кайнӑ та ҫырса панӑ Андрей Думилин концертне кайса курнӑ та ыйтсах, мӗн сире килӗшрӗ, мӗн килӗшмерӗ, кам чӗрле юрлани пирки, кам чӗрле юрламан. Думилин, паллах ӗнтӗ, вӑл чӗрле юрланӑ, хӑнисем чӗрле юрламан тесе пӗтӗмпех мӗнле пур, ҫавӑн пек ҫырса панӑ. А вара пирӗн юрӑҫсем ну, шутланӑ пулас, эпӗ ҫырнӑ тесе. Питӗ интереслӗ. Пирӗн пур WhatsApp. Ҫав сайт, сайт та мар ӗнтӗ. Ҫавӑнта юрӑҫсем питӗ нумайӑн хӑйсен ушкӑнӗ пур. Пӗр ирхине вӑранса карӑм та мана шӑнкӑравлать. Пӗри, тепри. Сан пирки каллех WhatsApp едем да шӑвша пуҫланчӗ. Эп шутлап, юлашки вӑхӑтра ним те туманччӗ. Ӑнлантараҫҫӗ ӗнтӗ ҫырса параҫҫӗ. Ай, вилеттӗмччӗ каласан. Эп ҫырмамасть-ха ӗнтӗ. Ҫав вӑл опрос ирттернӗ ӗнтӗ, ыйтӑм ирттернӗ ҫавӑн пирки сӑмахӗ е унта темле килӗшмен сӑмахсем пулнӑ? Унта вӗт-ха килӗшмен сӑмахсем-ши унта? Мӗнпе кӑмӑлсӑр вӗсем? Вӗсем унта мӗнпе килӗшнетӗмӗр, тӳрех шутланӑ эпӗ ҫырнӑ тесе. Вара вӗсем тав тӑваҫҫӗ-и-ха? Анда пур-ха ӗнтӗ ачасем, хӑш-тӑм класс молодец теҫҫӗ, кӑштах пире этот в тонусе тытать теҫҫӗ ӗнтӗ. Теприсем ку ушкӑна темскер тумалла, Янтуш машине ҫунтарса ямалла тесе ҫырать. Ай, вӗри пурнӑҫ пырать иккен унта, эстрада сценин тепӗр енӗнче. Чи интересли, чи кӑсӑкли, ҫав контактра ҫырнӑ ҫав репортаж айӗнче комментарисем уҫӑ. Унта пӗр юрӑҫ та пӗр сӑмах та кӗрсе ҫырмасть. Кӗрӗ те ҫырӑр, мӗн килӗшмест, мӗн килӗшмерӗ. Ҫук, пӗр-пӗрин хушшинчи ҫеҫ. Вӗсем уйрӑм. Чӑваш эстрада юррисем ҫав сетьсенче те уйрӑммӑн ҫак хӑйсене пӑшӑрхантаракан, эп каланӑ сӑмахсемпе килӗшмен япаласене те уҫҫӑн халӑх илтмелле курмалла ҫырмаҫҫӗ никам та. Ҫырас пулсан та ман пата хам пата тӳррӗн ҫырса яраҫҫӗ, анчах уҫҫӑн эпӗ вӗсене ӗнтӗ пӗлтӗр-и или ик ҫул каялла вӑрланӑ хитна юрӑ ҫырнӑ хыҫҫӑн ҫавӑн пекех шӑв-шав пулса илнӗччӗ. Апла эс лӑпкӑ пурӑнма памастӑн юрӑҫсене. Куҫарса ҫырма кирлӗ мар, хамӑрӑн ҫырмалла, хайламалла юррисен сӑввисене те. Ҫук, эп ун пек те каламастӑп-ха ӗнтӗ. Эп ҫавӑн пирки айтӑр калаҫатпӑр тенӗ пек ҫеҫ пулать-ха вӑл. Мӗншӗн тесен эп ӑнланап, общество, халӑх калаҫусӑр, пӗр-пӗрин тавлашмасӑр мала аталанаймасть. Ҫапла. Мӗншӗн тесен общественное мнение тени те вӗт-ха вӑл икӗ ҫын кухньӑра калаҫса ларни, WhatsApp-ра вӗсем пӗр-пӗринпе калаҫса ларни, вӑл общественное мнение ҫине ӗнтӗ нимле те нихӑшӗнче те пымасть. Килтен тухмасть. Да. А радиора, телевиденинче, даже интернетра, ушкӑнсенче уҫҫӑн калани вӑл ҫав общественное мнение тени ҫине питӗ вӑйлӑ витӗм кӳрет. Эп ҫавӑн пирки ӗнтӗ ытларах. Владимир, уҫӑ эфирта эппин хӑвӑн шухӑшна палӑртрӑн. Тен, пирӗн куракансен хушшинче хальхи юрӑҫсем те пур. Хальлӗхе ак асӑрхатӑн-и, вӗсем шӑпӑрт тӑраҫҫӗ. Шӑнкӑрав пур, тен, пӗр-пӗр юрӑҫ, кам пӗлет, итлесе пӑхар-и шӑнкӑравне. Лӑпкӑ хӑвармӗ-ха эппин паянхи уҫӑ эфирти калаҫу юрлакансене те. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ ир сире, Владимир, Марина. Ырӑ. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эпӗ хурав тӑвасшӑн. Тархасшӑн. Хуравӗ ҫавӑн пек пулать. Эпӗ, малтан каламалла пулӗ-ха, эпӗ ӑҫтан? Эпӗ Шупашкартан, Венера теҫҫӗ мана, Захарова. Ҫак юрсене калатӑп, наверное, мӗнле пӗлетӗп, потому что Владимир Яндыш вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ юрӑҫӑ, питӗ. Ҫапла. Юррисенче те, хӑйне мӗнле тыткаланинче те, мӗнле сӑввисем те. Вот ҫавӑнпа халь ӑна эпӗ тимлӗ пӑхатӑп кашни ӑсра. Мана питӗ интересно. Так, калатӑп. Ташла юрӑ вӑл, ташла-ташла. Так, каптӑрмаччӗ. Каҫ вӑрӑм астӑватӑп. Троллей йӑраланса тухать пӗрремӗш троллейбус. Унӑн ятне пӗлместӗп. Вӑл ташла-ташла вӑл. Ялта. Ялта. Пур. Тата паянтан пӗлетӗп еще. Так. Миҫе пулчӗ-ха? Пиллӗк пулчӗ-ши? Тӑваттӑ-пилӗк пулчӗ пуль. Хальлӗхе ҫитет-и? Ҫитет. Енчен те никам та тата ытларах юрӑ ятне асӑнмасть пулсассӑн парне сире тивӗ, телефон номерне хӑварӑр, кайран вара енчен те ытларах асӑннине туйса илсессӗн хӑвӑрах Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта парнене килсе илме пултаратӑр. Юрать, юрать, юнашар. Халех саламламастпӑр-ха. Эпир вара калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Юрать. Вара Владимир Яндуш хӑй вӑл сцена ҫине яланах чӗрӗлле юрлама тухать-ши? Ыттисене питлеме пӗлет-ха? Вот. Ку питлени те мар-ха. Ҫав чӗрӗлле тени вӑл унта миҫе? Эп пӗр вӑхӑт пачах пӑрахнӑччӗ ӗнтӗ. Тухма та телеюрӑсӑр пуҫне ниҫта та кайман тенӗ пекех. А телеюрӑран те унта чӗрӗлле хӑех калать, но чӗрӗлле кирлӗ мар тенӗ те. Унта хӑйсен сӑлтавӗсемпе. Унта мӗншӗн тесен пирӗн техника хатӗрӗсене шута илсе йӑлтах пӗр кӗмсӗр-кемсӗрсӗр питӗ таса, лайӑх сас пулмалла. Вот, а унсӑр пуҫне эпӗ ниҫта та ун пек ҫӳремен. Вот пӗр ҫулталӑк, ик ҫул каялла ҫав Ҫӗрпӳре Светлана Яковлева ӗҫленӗ вӑхӑтра унта вӑл ушкӑн туса ячӗ те. Ҫавӑн хыҫҫӑн те Юрий Кашкӑр, Виктория Захарова, Ильин унта пӗрле. И вара чӗрӗлле выляса юрлама пуҫланӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ кӑштах тепӗр хутчен кӗрсе карӑм тенӗ пек юрлама. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпӗ пӗртте тухман. И ҫӗнӗрен пуҫлама питӗ, мӗнле калас, пӗрремӗш хут тухнӑ пекех. Пӗр вӑхӑт, питӗ нумай вӑхӑт тухман хыҫҫӑн, юрлама тухман хыҫҫӑн, каллех ҫав хумхану та пӗтӗмпех, пӗтӗмпех. Паллах, паллах. Да. И йӑнӑшсемпе, ну, каялла каллех уже чакаймастӑн пӗрре тухса курнӑ хыҫҫӑн. Унта мӗншӗн тесен сцена ҫине чӗрлесе юрланӑ хыҫҫӑн эс пушӑ таврӑнмастӑн каялла. Мӗнле калас, сцена ҫинчен каялла чунра пуш-пушӑ юлмасть. А тухса юрланӑ пек тусан мӗн тума тухнӑччӗ малтанхине аса илен те ӗнтӗ. Ҫав асап пур иккен. Да, вӑл пуш-пушӑ, а мӗн тума тухнӑ, мӗн тума кайнӑ, мӗн ыйту юлать. Тӗлӗнмелле. Вара чӗррӗн юрланӑ чухне иккен шалти чун хӑвачӗ куракансем патне уна паран та ӗнтӗ. Куҫать. Каялла Вӗсен юратӑвӗ каялла килет, ӑна туян Вот ҫав туйӑнать. Анчах ҫӑвара каркаласа кӑна тунӑ чухне каҫарӑр та, вӑл ниепле те пулма пултараймасть ҫав туйӑм вылявӗ, хумсем ҫӳрени. Теприсен пур пулать, теприсем илме пултараҫҫӗ. Ну, эп хамшӑн калап-ҫке. Эпӗ илеймест нимӗн те. Ытларах ҫухататӑн илнинчен. Санӑн юррисем каларӑмӑр ӗнтӗ телекуравҫӑсемпе пӗрлех, ыттисем те ҫирӗплетрӗҫ, питӗ хӑйне евӗрлӗ тесе. Мӗншӗн ҫак самантра тепӗр юррине итлесе пӑхас мар? Айтӑр-ха, тепӗр юрӑ итлесе пӑхар Владимир Янтушӑнне. Хӑрах куҫна хӗссе ман ҫине кулса эс пӑхатӑн. Е пуҫланӑ ҫу евӗр ирӗлсе каятӑн. Чӳрече леш енче пӗтӗмпех хӑй йӗркипе шӑвать. Манӑн чӗре санӑн небе пӗр тан тапать. Манӑн чӗре пӗр тан тапать. Манӑн чӗре Пӗртан тапать. Манӑн ҫурӑм ҫинчи санӑн ҫивӗч чӗрнӳсен йӗрӗсем. Юрататӑп тесе юр ҫинче ҫырнинчен витӗмлӗрех. Чӳрече леш енчи ҫынни сахаллӑн утать. Манӑн чӗре санӑн небе пӗр тан тапать. Манӑн чӗре пӗр тан тапать. Манӑн чӗре Пӗр тан тапать. Сывлӑш ҫавӑрса ярса чӑваш йӑлипе санпа. Утиялайне чӑматӑп пурнӑҫ тупсӑмне шырама. Чӳрече леш енче именсе тул ҫуталса пырать. Манӑн чӗре санӑннипе пӗр тан тапать. Хӑрах куҫа кӗссе сан ҫине кулса эп пӑхатӑп. Эс уҫланӑ ҫу евӗр ирӗлсе каятӑн. Чӳрече леш енче пӗтӗмпе хӑй йӗркипе шӑвать. Манӑн чӗре санӑн небе пӗр тан тапать. Манӑн чӗре пӗр тан тапать. Манӑн чӗре. Пӗртан савать. Сан юрусене итлесе ӑнланма ман шутӑмпа 10 хут, 20 хут, 30 хут ҫавӑрттармалла. Мӗншӗн тесен унта темле сӑмах хыҫӗнчен сиен-сиен тухса пыракан туйӑм. Сӑмахӗсене те ху ҫырнӑ, кӗввине те ху ҫырнӑ. Эсӗ питӗ туйӑмлӑ, питӗ пултаруллӑ ача. Анчах та эп айккинче, эп туллин парӑнмастӑп. Мӗн валли упран эппин хӑвна ҫавӑн пек перекетлӗн? Ӗмӗр иртет, Владимир. Куна иккӗмӗш хут илтеп, ҫавӑнпа кӑштах улӑштарас тесе шутлатӑп-ха ӗнтӗ. Пӗтӗмлетӳсем тума вӑхӑт ҫитнӗ нихҫан та кая юлман тенӗ пек. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ пирӗн пата. Пӗрер шӑнкӑравне итлесе пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире. Алло. Эпӗ халь ӗнтӗ сире пӑхатӑп та Владимир Янтуша эпӗ пӗр концертра чӑваш аванпатинче куртӑм. Питӗ мана вӑл кӑсӑклантарса ячӗ. Тӗлӗнсе карӑм. Пирӗн чӑвашра та ҫавӑн пек юрӑҫсем пур-и тесе тӗлӗнсе карӑм. Питӗ хӑйне майлӑ уйрӑлать вӑл, пурнӑҫа кӑсӑклӑ, мӗнле каламалла, Ҫавӑн пек артистсем пуррипе халь пулса кайнипе чӑвашсемпе питӗ чӑвашсемшӗн мухтанчӑк туйӑм. Маттур. Эп шутлатӑп, ытларах, ытларах концертсене хушмалла, пур ҫӗре те ҫитмелле. Нумайрах, хальхи вӑхӑтри ҫынсем нумайрах, мана кажется, пире вӑл пурнӑҫа ҫывӑхрах. Ну, ытти артистсемпе кайсассӑн Маншӑн, ман туйӑм ӗнтӗ вӑл. Концертне курсассӑн чӑннипех те мӗнле каламалла, тепӗр скучно темелле. Пӗр пек движенисем, пӗр пек стандарт пыраҫҫӗ вӗсем. Тепӗр каласан, ан кӳренччӗр, но немного заморожены вӗсем. Движенисем. Чӑннипех, эп нумаях кайман, ну, каҫа курнинче и каясах килмест ман. Но вот Янтушине куртӑм та, вӑл мана интереслентерсе да, тӳрӗ, искренний и пӗр пек стандарт мар унӑн. Тавтапуҫах сире. Интересно, итлеме те интересно, и этот, живой, это чӗрӗ, чӗрӗ, лайӑх. Пирӗншӗн сирӗн, хисеплӗ телекуравҫӑ, кӑмӑлӑр, шухӑшӑр питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа тавтапуҫ сире шӑнкӑравласа ҫитнӗшӗн. Ыйтас кӑмӑлӑм пурччӗ те. Татӑлса карӗ курӑнать. Ак каласшӑнччӗ эпӗ, унран ыйтасшӑнччӗ-ха ӗнтӗ, анчах та пирӗн ытти телекуравҫӑсем экран умӗнче лараҫҫӗ. Пуринчен те ыйтнӑ пек калатӑп-ха ӗнтӗ. Ак асӑрхарӑр-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫур сехет ларатпӑр эпир Владимир Янтушпа, анчах вӑл уҫӑлса каясшӑн мар. Эпӗ ӑна уҫасшӑн, уҫасшӑн пӗр енчен, тепӗр енчен. Вӑл хупӑ ҫын. Ҫавӑн пек ҫын кӑна пуль вӑл пуян чун-чӗреллӗ, кӑштах пытарӑнчӑк, унра уҫмалли вӗҫӗ-хӗррисӗр. Эппин, Владимир, санӑн ҫырмалли те вӗҫӗ-хӗррисӗр пултӑрччӗ. Пултарулӑху уҫӑлсах пытӑрччӗ. Эстрада ҫӑлтӑрӗсене калас килет. Эп сире мухтасшӑн, пуҫӑрсене усманшӑн, нимпе пӑхмасӑр чӑваш кӗввине, чӑваш сӑввине, чӑваш тумне экран ҫине кӑларса, юрра ҫавӑрса ҫынсене пирӗн паянхи куракана лайӑх кӑмӑл парнеленӗшӗн тав тӑвасшӑн эпӗ сире. Кӳренме кирлӗ мар, Янтуш калашле, пӑртак чӗпӗткелесе илни вӑл кӑштах кӑна асӑрхаттарни пӗтӗмлетӳсем тума май парать тата аталанма пулӑшать. Тавтапуҫах, Владимир, паян пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Астуса пӗтӗмлетӳ турӑр пуль, малалла ӗҫлемелле тӑван халӑхшӑн, пултарулӑха халӑхах панӑ, эпир ӑна пире мӗн пӳрнине, пире мӗн панине каялла тавӑрса памалла тӑван, юратнӑ халӑхӑмӑра. Вӑй-хӑват пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тавтапуҫ сире пирӗнпе пулнӑшӑн, сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен.